I mua i te whakauru ki roto i tōna pouaka kia kati, me whakamātau kia mōhio ai kei te pai te mahi. Nō reira, ka hono te taura Ethernet ki konei, me pēhi kia kuhu rawa atu kia rangora rā te tangi pako, kātahi ka hono tēnei ki tō pūtake hiko. Ko tētahi mea e māharahara ai ngā tamariki me ngā pakeke hoki ko te tika o te hono. Engari, mō ēnei huinga pukaha kāore he raru mēnā ka hē te hono. Ko te mea anake ka puta ka huri whakamuri te ahunga o te pūkaha, nō reira kawe e māharahara. Nā, kua hono te pūhiko, kua hono hoki ngā pūkaha. Ināianei, ka whakamātau kia kite mēnā e mahi ana. Ko ēnei e rua mō te neke whakarunga me te neke whakararo, nō reira ko te pūkaha waea kakariki tēnā. Āe rā, kei te mahi. Ā, ko tēnei mō te taha matau, nō reira me noho tēnā pūkaha. Ka kite koutou kei te āhua mau i konei. Ko te take pea kua piri paku te kāpia kaha ki te ipu. Engari āe rā, kua pai. Ā, ki konei hoki, pēnei anō. Hoatu he huringa hanga iti hei wetewete i te kāpia kaha i piri ai, ā, kua rite mō te whakamahi. Ināianei, ka unu tēnei pēnei. Kātahi ka whakauru ki roto i tōna pouaka. Pēnei tonu. Kei a koe ētahi wāhanga parahi iti me ētahi tīwiri. Ko ēnei wāhanga parahi iti ka kuhu ki ēnei wāhi iti kei konei. Ka taea te whakamahi i tō matimati, i te tuara rānei o te tīwiri hei pēhi kia kuhu pai ai. Kātahi ka whakanoho i te taupoki. Kei konei tētahi āputa iti mō ngā waea, nō reira ka haere ngā waea ki reira. Ka tau te taupoki pēnei. Kātahi ka whakamahi i ngā tīwiri iti, ka kuhu aua tīwiri ki ngā wāhanga parahi i tautāhia e koe i mua. Ka oti katoa ngā tīwiri ka whakahoki ngā pātene ki mua, āe rā, kua rite mō te whakamahi.